Government of India amasung Kuki LALHOUBA Sing MARAK CHAT-NARIBA suspension of operation Asi Louthoklaba Matam Aduda Kuki Khutlai Paiba Shing Yachal Lakpa Ngamgani HAINA CCIAN Forum Peace Committee MAIKEI PHONGDORAKLI Mamang chahi ki metara manga dagi hoduna irang asigi saitheng fangliba maithei amadi khol ngagliba volunteers singda CCIAN Forum Peace Committee na mateng piduna lakpagi saruk moina kautukta khol ngagliba volunteers singda angamba sel gi tengbang pikhi tengbang piba duga mari lenna CCIAN Forum Peace Committee ki convener angom cha chingkhei na hai Government of India amasung Kuki LALHOUBA ni ki marakta CHAT-NARIBA sugi marumda ngasidi Kuki Khutlai Paiba Shingna maitei singi marakta lan chathaduna sugi khudong chaba kaya loduna leire hauzik oiriba phibam asida Kuki LALHOUBA Singga su makhatana chanabagi mathong tadre Kuki Khutlai Paiba Shing Yachal Lakpa hairabadi su Louthoklaba asi khaktan oigane Handak Union Home Ministry na India amasung Myanmar anigi marakta CHAT-NARIBA free movement regime Louthokibaga loinana Indo Myanmar gi ngamkai sambal khan na bagi firep lawrokhiba do CCIAN Forum Peace Committee na thagatle mana makhata na hai khul ngakpa singda matel pangba haibasi maitei gi yumthong khudingmangna tangai fadana tawpham thokpa thudang amani CCIAN Forum Peace Committee gi oinadi aikoi gi khul ngakliba maitei chil naw singda ngamliba makhai mateng pangkhigani masi maitei amoina tawpham thokpa thudang ni haina chingkhaina makhata na phongdoki ngamjang puthokna mateng pangli masdida aikogi isagi iran lep marang kana lejaraba imung singnasu isagi khaktanatana lebaki ne khalaga ngamjaba mateng pangbirana basu CCIAN Forum Peace Committee ki maikei dagi nolokan ningsingjari free movement regime Government of India na Louthoklaba CCIAN Forum Peace Committee ki maikei taramna oi masimang na maram warkanda illegal migrant mayama sangappada check tobang ngamani haibasigi thajabasu leire aduna athu matamda akhogi matik sungja chadraba su sigi agreement se Louthoa matungda Manipur gi nongkhei kanna honabada honeriba thudang lori besinaw singsiga loina pulap pulla kanda Manipur se punna hanigi dumaina punna hingminaba ingchinga lebas lamdam mo helase habse machi haijaba loina mayamda mukan khumjari